2014 ziom. Sprawdź to. Co się kurwa dzieje ziomek teraz w polskim kraju? Dzieci pracują za darmo, państwo nie pomaga bratu. To po prostu fantom chodzieskiego ulicznika na bidulu wychowani, pracujący na fabrykach. To jest ta nawyka wprost dla dzieci szamocina. Nigdy się nie poddawajcie, bo krytyczny będzie film. To jest ta rozkmina, którą właśnie tu nawijam. Forsa nie jest najważniejsza, tylko miłość i rodzina. Nie jesteście sami, my wam zawsze pomożemy. Nigdy was nie zostawimy, jak to robią same hieny. Gonią mnie problemy, lecz poradzić sobie umiem. Wszystkim dzieciom dobrze radzę, róbcie wszystko wciąż z rozumem. Nie jesteście sami, my wam zawsze pomożemy. Nigdy was nie zostawimy, jak to robią same hieny. Gonią mnie problemy, lecz poradzić sobie umiem. Wszystkim dzieciom dobrze radzę, róbcie wszystko wciąż z rozumem. Ja to dobrze umiem, bo sam w życiu trudno miałem. Na ulicy wychowany, spisujący swój testament. Mam na wszystko wyjebane, bo to ziomek są realia. Pamiętaj tylko jedno, trzymaj z dala się od bagna. Konkurencja nagła, której nawet nie zobaczysz. Szacunek jest najważniejszy dla rodziny, a nie pracy. Niech nikt nie kozaczy, nawet jak w życiu ciężko. Bo jeżeli sam upadniesz, to czeka cię ziomek piekło. To kolejna zwrota, lecz za starszych ze studzieńca. Trzymajcie twardo sztamę, bo rozłąka to morderca. Nie poddawaj się jak berca, tylko zawsze walcz o swoje. Jeżeli brak odwagi, to ziomeczek ci pomoże. Nieraz lepiej, nieraz gorzej, ale pomóc to podstawa. Tak zostałem wychowany, szacunek to prosta sprawa. Liczy się zabawa i czas by się ogarnąć. Jeżeli nic nie robisz, to powoli spadasz na dno. Twoje marzenia bladną na lepszy kawałek świata. Ja tak samo w życiu miałem, ale właśnie dziś powracam. Chociaż w dupie się przewraca od hajsu i ambicji. Tak zostałem wychowany, pomagajcie zawsze bliskim. Nie jesteście sami, my wam zawsze pomożemy. Nigdy was nie zostawimy, jak to robią same hieny. Gonią mnie problemy, lecz poradzić sobie umiem. Wszystkim dzieciom dobrze radzę, róbcie wszystko w czym rozumem. Nie jesteście sami, my wam zawsze pomożemy. Nigdy was nie zostawimy, jak to robią same hieny. Gonią mnie problemy, lecz poradzić sobie umiem. Wszystkim dzieciom dobrze radzę, róbcie wszystko w czym rozumem. Właśnie tak.